school also my direction to the Islam. Jadi waktu yang sampai singkat waktu umur baru masuk dalam pelajaran. I love God so much, and I thought that Allah is a real God. Saya mengasihi Tuhan, jadi nama Allah itu yang benar-benar Tuhan. And always I say to Him, thank you Allah, because you are chosen me, maybe to replace my father. Mungkin Allah mau mengirimkan saya untuk ganti tempat Bapa. And I like to serve God, Saya senang untuk melayani Tuhan, but in a different way. tapi dalam perbedaan jalan. I said when I make something bad for a non-Muslim, I help God. Kalau saya buat baik, tidak baik bagi lain orang yang tidak kenal Tuhan, saya menyenangkan Tuhan. Main thing is to gain people from Christian, from non-believer to be a Muslim. Ya, to help God. saya mencobai tangkap orang yang tidak percaya Tuhan dan orang yang dalam agama Kristen. Saya memenangkan orang untuk masuk Islam. And then I study university, and I finished my university, and I came back to Sudan. I became imam for 11 years. Saya sehabis bersekolah universitas 11 tahun saya kembali ke Sudan dan saya mau menjadi imam. Ya. And then also I studied two subjects, Sharia law and Islam science. Saya kuping tidak begitu terganggu ini. Tapi bisa sendiri saling ya. Islam sciences and Sharia law. Ya, dia belajar, dia setia melakukan syariah hukum Islam dengan ilmu Islam. And in that way, I have two opportunity to get job. So dengan cara demikian, saya mempunyai kesempatan untuk memperoleh dua pekerjaan. Imam, if I am not getting imam, soon I can be a teacher in university. Ya, jadi itu kalau jadi imam, kalau tidak jadi imam, saya juga bisa jadi dosen di perguruan tinggi. But I got the two chance. Imam, and also I got a job in university. Tapi saya mendapat dua kesempatan. Saya bisa menjadi imam dan saya juga mengajar di universitas. And also I live with the high organization Islamic University in Iran. Jadi dia juga ada hubungan dengan organisasi yang sangat besar, organisasi Islam di Iran. And the GHQ, a general headquarters for that organization in Kuwait, because we want to be high. Ya, dia punya markas besarnya di Kuwait. Because Kuwait is nobody can thinking and focus about this is Muslim and that is terrorism. Karena di negara Kuwait semua orang di dunia tidak fokus kepada di Kuwait. And I established 13 institutes in Sudan for 13 institute for students to be an evangelize among the Christians to bring them to Islam. Ya, dia mengadakan organisasi lah. So itu 13 macam organisasi yang mau melayani orang Kristen atau orang yang tidak percaya Islam masuk ke Islam. And when during the 11 years I want to make my PhD in religion. Ya, jadi selama 11 tahun saya mau menjadi kuliah untuk doktor PhD. And then dalam Islam, dalam Islam. Yeah, and then because I brought a lot of Christian to Islam. Karena banyak sekali orang Kristen yang saya jadikan menjadi Islam. And then the reason I want to make my PhD, I want to reach the pastors and the bishops. Yeah. Kenapa saya mau mengambil dokter? Karena saya punya tujuan itu semua menjangkau pendeta-pendeta dengan pendeta Katolik ya. Yeah. And then I want to buy the Bible, but I found the Bible
is very expensive. Very what? Expensive. Expensive. Mm. Juga saya mau supaya bandingkan belajar agama ya. Jadi saya beli Alkitab, tapi Alkitab sangat mahal. But this is not really expensive. But I say when I am finished my PhD, I'm going to throw it out. Jadi itu tidak terlalu mahal karena ketika saya menyelesaikan saya punya doktor, itu saya buang saja. But God is give me somebody is provide this Bible free. Tetapi Tuhan menyediakan seseorang memberikan Alkitab itu kepada saya secara gratis. And then I start to study the Bible, and I came across to John, the book of John. Ya, jadi saya mulai belajar Alkitab, terus saya langsung masuk dengan Injil Yohanes. And this John, he is brought me to, especially John 3, verse, the John 3 from 1 up to end. Jadi ini dari buku Yohanes ini secara khusus itu Yohanes 3 ayat 1 sampai 10. And that is book is the key word for me to come to the Christianity. Ya, jadi itu adalah kunci daripada pernyataan yang membuat saya menjadi Kristen. And then I studied this whole the Gospel of John. Jadi kemudian saya lanjutkan belajar semua Injil Yohanes. And all the question that is in my mind is running out, and I got all the Answers. answers. Jadi semua pertanyaan yang ada di dalam kepala saya ketika saya baca Yohanes, itu pertanyaannya semua itu habis dan saya merasa And hilang. that's direct from Jesus. So many questions from people is asked Jesus, and Jesus is answered. Jadi itu datang dari Tuhan Yesus. Jadi banyak orang bertanya tentang Yesus, Yesus menjawab. And then when I became a Christian, I was married and I have 4 children, 2 boys and 2 daughters. Jadi ketika saya menjadi Kristen, saya juga menikah. Saya mempunyai 2 orang anak perempuan dan 2 orang anak laki-laki. And I have a house, and I was a very rich man. Jadi saya sedikit kaya lah, seorang yang kaya, sedikit kaya. But when I discovered the Christian, the people they began from my house ignoring me. Say again, please. The people from my house want to kick me out. Oke, tetapi orang-orang yang di rumah saya, mereka mau usir saya keluar dari rumah saya. And the first thinking I was running crazy. Ya, yang pertama adalah saya itu adalah radikal ya. And after that, he accused me to the government. The police came to catch me. Oh, jadi dari pemerintah, polisi datang mau untuk menangkap saya. And then, because in that time I have at the position of diplomatic, the police cannot take me to the Bapak Tom, bantu ya Bapak Tom ya. Dan saya juga tiru juga Bapak Ustaz. Bapak, ini duduk di sana biar dengar. Iya. Karena jauh toh. Karena jauh. In that time I was in the level of diplomatic. The police cannot take me to put me in the jail. In the level of what? Diplomatic. Diplomatic, oke. Pada saat itu saya juga termasuk seorang diplomatik, jadi polisi tidak bisa menangkap saya. But he give me the letter and he say attending the court in this day. Ya, tapi mereka mengirim surat ke saya. Dalam surat itu bilang bahwa nanti kamu hadiri pengadilan di hari ini. And then I came to the court, and a lot of people from the mosque came attending that. Jadi saya waktu itu saya pergi di pengadilan, banyak sekali orang dari masjid mereka hadiri sidang itu. And then when I began just to take to them and acting as a Christian. Jadi saya pada saat itu mulai hanya bertindak seperti seorang Kristen.
And the judge say this man is, and all the people, those from the congregation for the mosque, he say this man, before he talk with us, is very polite, but now there is a Satan inside him, he talk. Jadi dia bilang gini, orang ini sebelumnya dia ajar kepada kami, dia sangat sopan, tapi sekarang ini dia sangat jahat. All of them say just condemn him by death. Ya, jadi hanya putuskan hukumannya itu hukuman mati. If this man he is still alive, if you left him alive, all the people is going to convert to be a Christian. Ya, kalau biarkan dia hidup, kita punya orang-orang di Sudan di sekitar situ, dia akan mempengaruhi mereka semua masuk menjadi Kristen. And condemn me. First you took divorced my wife and took my children and kicked me out from the house. Jadi pertama mereka ambil istri saya, kemudian mengusir saya keluar dari rumah. And then condemn me by death, and after 3 days I have to kill me. Oke. Jadi mereka hukuman mati, putusan itu hukuman mati. Jadi setelah 3 hari mereka membunuh saya. Crucified or standing by the stone. Oh, itu lewat lempar dengan batu sampai mati. Just like Christ. Seperti Yesus disalib. And then put me in the jail. Mereka kasih masuk penjara. And then the bishop came within these 3 days. He came to me. He said, "Those people are crazy." Jadi dari uskup datang kepada saya, dan orang-orang ini adalah orang yang gila. And those people going to kill you. But do you know Peter? He is denying Jesus 3 times. Just we say to the people, I don't know, I am sorry, I am coming back to Islam. And when you left, and then you set you free. Ya, jadi dia bilang orang ini crazy, gila. Jadi mereka ajak dia supaya kembali kepada Islam supaya dia dibebaskan. And then we go to send you out from the country. Kemudian dia keluar dari negaranya. And I told him, but Jesus tell the people, before Peter deny him, Jesus is tell Peter, you're going to deny me 3 times before I die. Jadi itu Petrus menyangkal Yesus 3 kali, tapi sebelum terjadi Yesus sudah bilang, Petrus, kamu akan menyangkal aku 3 kali. But Jesus said to me, if you deny me in the front of people, I am going to deny you in my Father in heaven. Tetapi Yesus mengatakan kepada saya bahwa kalau engkau menyangkal saya di depan banyak orang, aku akan menyangkal engkau di depan Bapakku. And the bishop, his cry, his tear is coming down, and he left. Jadi itu uskup itu, that from Muslim imam ya. The bishop is Bishop Christian. Itu uskup itu dia menangis dan kemudian dia tinggalkan saya. And supposed to be the 3rd day I have to crucify or stay, but I was in this time I was here in Netherlands. Saya seharusnya disalib dan dibunuh, tapi hari ini saya di sini. Amen. Haleluya. Ambassador of Netherlands, he took me from there and brought me here. Ya, jadi duta besar Belanda mengambil saya dari Sudan bawa ke Belanda. Amen. Haleluya. Luar biasa.